Ay, uri agbekkelak no maka-abroad data. Awan tiwalak nga agbekkel kayo. Ala, ngan nga ni gayang mga pumanawon nanti training. Kitamla aya, kasla kaano lang idagap apply isuna. Papanan na kumangay. Ag-abroad, madam. Ay, uri agbekkelak no maka-abroad data. Grabe kay madam. Ngam sa bagay, awang makiditiwala kinyayo Tiwala nga mahulaak nga haan nga makapanaw isuna. Awan tiwalak nga agbekkel kayo. Ay, sikat mo na nga bekkel kaya mo. Amo yung madam, hanyo ka sa pulo ng tiagbekkel tat ipatayo nalabos kinidakes nga apal. Anya ko mapagapalak kinya na kuuray mo maka-abroad isuna katulong tumalat ubra na ijay. Wow, talaga ba madam? Makadilaw kay mga katulong lang isuna ijay? Kaagpay sumot, di ba? Da kay kumangamin madam, di kay kumamapadasan ti agabroad tapno amuyo mati kasasaad da ijay. Ay nga kasapulan, nag-eskwela nagtimano tawon tapno, agkatulong ala di abroad. Nagpintasan ti biyag ko dito Pilipinas. Naku madam, nag-eskwela kay ti manutawan, ngam tatangay, anak kay nga road, tambay. Hoy, plain housewife ako. Saka hanak kay nga pagubraan nila kay ko. Ti ko nayo madam, feeling kayo, mabaling kay mga min agubra no talaga ko mga kaya iyuhang nga data makibibiyang iti bibiyang iti karkaruba iti ubraan yung mangnamnama kay lang iti padalamo nila kayo mo. Nagadal kayo ti manutawon niya kunayong awam mati nasursuro yung nga magandang asal. Napipiyapay dagi jay mistrata ag-retire da ngam da kayo ngay lifetime santi pagiging chismosa yon damag kumang tinyayo madam tao ka pa ba? Urayin nyo madam ti lifetime chismosa award yu ta ipatakdarang kay ti rebulto yun ka talaga nga kontrabida kay ti biyag ko aya si kangay kaya mo mga ipatakdarang ka ti rebultom best kontrabida award urayin mo. Madam, sakti bida, dakay ti kontrabida, wala namang masamang bida, si kayo ko nagdakas ti ugalin nyo, iso nga si kayo ti kontrabida. Okay, bye. Siyak ka no ti kontrabida, to animal nga babae.